Pada hari ini hari Jumat tanggal 24 Oktober tahun 2025. Saya sedang berada di Desa Pucung Kidul, Kecamatan Kroya, Kabupaten Deras. Tempatnya di area pendopo kantor pemerintahan desa Pucung Kidul. Cuaca saat ini hujan deras. Ya, jadi kami lapangan ya. Kalau ke sana terus kami bicara payung dan deras sekali.